Kodi Lilongwe Water Board yayamba special water delivery. Welcome to Kulinji ku Malawi Television. Mazulo alero apa 16 December 2024. Bungwe la Lilongwe Water Board layalusidwa pankani za chinyengo. Izi zikuza pamene patha masiku 4 sopano ku area 47 komwe madzi avuta kwambiri. Ndipo lero anthu ali kunja kosaka madzi basi tugululu ndi truck ya Water Board ukapanga deliver madzi ku nyumba ina. Koma abale kodi chinyengo kumala kuno chizatha? Onani ka video yoka ndipo mpeleke ndemanga zanu mu comment section. Special deliveries. And it's bigger than the other one. Manziat. Manziat, huh? Thank you, say, Mangotira, nyumba emoji basi. Thank you, say, nyumba emoji. Antu musa mwansemu takava digiri. Sina ngama zose matila geni mazio. Antu manja mwanseba kudigirira. Wali wasema majina matangi wote.